Heya, Dengizê Karadenizî. Dengizê Karadenizî yo. Heya, heya. Lax keno. Dengizê Karadenizî nîyo. Dengizê suka Diyarbekirî yo. Dîcle o. Dîcle nîyo. Pîran o, Pîran. Ma tamam. Zonê ma de Pîran o. Hetê Pîranî yo. Ama tirkî de kî vajîno Dîcle. Nê, ez Dîcle qebul nêkeno. Mevaze, tamam. Ez qebul nêkeno, kardeşim. Ez kî qebul nêken. Ama gune yê vajîme. Hurdnamî kî vajîme, ba. Hele hele. Ma. Hele hele. Ma. Sima êndî eşîyay pê, ameyme suka Diyarbekir derîme. Roja şima, demê şima, mabênê şima nîya tim weş bo, xêr bo, zê ma. Hînî yo? Ya. De hadi. Hadi şêrî. Çand deqa gîrîno nika? 10 deqe nêgirîno. 10 deqe ra tê. Ya gîrîno. Girêno ke vezên de ken sirgêç, zuwa veynî, tî awka nîşon. Înke mas ro ken ke ruwa helnenî ser. Ronê jî helînenê. E, ruwa ser helnenî. Peki Hesen, ma ewro çi pojeme? Ma êrî saç tava virazeme. Saç tava virazeme. Na saç tava Diyarbekir de, ma vacime Amed de, na mintiqa de meşhur a, hînî yo? Ha. Ya de xo ma delal. Ha. Goşt zaf sûr o. Coka pif kena hîn wena. Bîme. Tu bagum ke, awa tu awa. Raştî ke. Tay, tay serdin. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixvînim vay vay. Ez aşiqê lêlê, çavê şinim vay vay, ji kerba te ra lêlê, haro deynim vay vay. Ez aşiqê lêlê, çavê şinim vay vay, ji kerba te ra lêlê, haro deynim vay vay. Awiska kena hazir. Boa wesî ti kara yena, ez vajî. Boa wesî ti kara yena. Dewijî îndî qeydê ma, qeydê ma musê, vanê nê çilek amay. Nîra de tevdîrî bivînime. Belka seba ma nêvirazena be. Seba ma virazena, ez zan. Çimkî vanê ke nê çilekî eke ma tevdîrî mevînî, ma wenê. Ma wenê. Tabî. Ala şêrme lewê çi oldix ya. Ha, o do ez vajî ya. Do. Dayê qewete bo, bereketlî bo. Eyvallah, selamet bo, Allah razî bo. Tu aj razî bo. Qewete bo, bereket bo. Ha, Soner kî selam. Ez şorî no heta. Ti be na het baw. Değil. Kila adirî, maşallah. Ewro ma rê çi pozena? Şima rê germ virazan. Germa çina ya? Germa doy virazan. Ti kot ra zaf, kot ra zaf ke hemen pers kerd va ke ma rê çi pojena? Ma ti sata virêne nêva ke oldixîye ma rê vînenê. E, mi tahmîn kerd yanî. Ma ti va ke xebera mi esta, bao. Mi tahmîn kerd. Tahmîn kerd. Ama tahmînê to raşt vejîye birayê. Germa doyun ma rê pozena. Namê xo vaze, to nas bikerîme. Namê mi Şayda ya. Se va? Şayder e. Ne, Şayder nîya rê? Şayda. Şayda işte. Şahide. Şayda. He. Şayda. Ama jî Şayde. Ama ma germa doy, germa doy qayîl nîme yanî. Aha. Ma va ke nika ma rê pesi sare birina. Bizek sare birno. Pesi bizek de şima cay mi ra va, mi çi zana şima yenê oyte şima virazde misafirê mi. Şima misafirê mi nîye bîya virazde? Mêrdimê xo fila bir kê di kê ke çi hazir bi kê vênê. Heqî ke çi da, hênî yo. Heqî ke çi da ya. Ay, tay biçarne kamera. Ha? Vajî tay xo biçarno kamera. Dayê. Rûyê xo biaso. Rûyê to kî biaso. Eyb o ya. Eyb o, Soner. Eyb o, vengê xo meke. Peki, amoja Şayderê? Şayda, Şayda. Şayda, ha. Ha. Goştê qurbanî ra ta mend? E. Esto? Senî Enka esto da ma. Çilek, çilek. Ha, esto. Ha, ma canê to wazin. Bajo kî goşt pojeme. Ha, nika vano ke adir vesene, tiram ke vejîye, tiram ke vejîye, tiram ser o goşt pozeno, çilek. Ez awa kî virazen la. Ay kî virazeno, Soner. Kî îsot kî na ken pojenî, kî na goşt virazenî. Allah var kero, şen kero dayê. Na do. Doyê kamcî manga wa? Ey, manga boro. Ey, manga, manga siro. Manga siro. Zaf adir girmek wa kilişenî viş. Adir bine meke, we, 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 vesna, vesna. Bes, bes. Da doyê mi kî doyê manga bore vajîme. Doyê mi kî doyê manga bore, doyê mi kî doyê manga bore. Bore mi yeno sono gore, bore mi yeno sono gore. Do do dibe. Rone rone bibe. Do do dibe. Rone rone bibe. Ole eskera ve mangu bide, Heqo eskera ve malî bide. Weylo. Weylo, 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 weylo. Kilama deyra manga bora. Doyê manga bore. Tamam. Nika zerrê nê de çi esta? Ma rê qesey bike. Germa doyîn. Germa doyîn. Ke doyê xo de ken, ke sola xo de ken, ke kondês xo ken têdonî. O ke hemtîya xo şiwenî. Oca ke fînê zerre girêna ke ronê, tamam bi de ken firaqan de xo. Ke masa de sêrnen ke wey. Ma, masa ser o, name ro weme. E. Tamam. Tamam, derg meke işte yani, germa doy, germa doy yani, çünkü yani, Allah Allah. Tarif bido ha. Natra, dotra, botra pers kena. Çi tarafı doy kena ci? Danê erzena werte, tevir dana, tevir dana, tevir dana, tamam. Tamam. Ha, to rê bî germa doy ya. Malumat ma Soner ra guret, Heq ra jone, Soner ça zono. Soner, êndî kolî bine meke baba o. Çik, qise meke. Ma se pojeno? Ma veseno ha. Ya nêveşeno. Bine cêno, bine, bine. Ya nêveşeno, ti nizana qesî kena ha. Nika, daye, ti vake ke, ma işte nîya, nîya, ney, ney keme werte, nika malzeme ma hazir a. Ha, eke hazir a Soner. Malzeme. Sima kerdo hazir? Malzeme hazir nîyo, ez şon ken hazir. Ti kena hazir? Ma çi? Mi de rawze. Tamam. Anî kolîk berzî? Soner şêro ma rê malzeme biyaro. De hadi bineke so. Rawze. Tamam. Hadi bao. Wey, sebir nîkena, 2 deqe. Vêsan coka. Ha? Bîme vêsan, bîme. Saye ke bi xo vêsan nîyo ha. Do girîye de haydi. Ha. Çi ardo, çi? Çi ardo? Nano. Pune, pune. Nano, puno. Ha. Nika xelesnena germî rê çî. Nim jîye werde ha. Ha. No kî? Açka. Ana. Hemtî. Çi? Hemtî. Hemtî. Nahey. Nûkî yanî ha. Nûkî danî temîyan der o. Tamam? Nika rîne se kena? Ina têrê girêna pê weş beno. Kena werte. Kena zerê uza. De kena werte zerê. Soner. De. Kamcî vera ci keme, nê? Na, na. Na het ra, na het ra, bao. Na het ra destê xo vesnena, ha, hên, ha. Hên. To se bî? Nîm to se va? Çileke, çileke. 2 deqe fekê to vindero ha. Vay! Ha. Nika veşena, veşena. Kile ame ya. Kile ame ya, kile adir. Adir bine bak bas. Bes o. Da peynîye de se keme, nanê kî keme ser. Hên pojino, beno hazir, werîno ya. Ero, tamam. Ez dixwînim vay vay, ez aşiqê lê lê, çavişînim vay vay, ji kerba te ra lê lê. Sana çitur yo? Zaf weş ama. Weş o. Oo. Ez kes tay borî, vinde. Şorba nîya rindekêne, nîya weşe mi emrê xo de qet tam nêkerda. Ama na o tezî wellahî tam kena. Zaf weş ama. Heqo, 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 te esta heqo. Niyajne, niyajne, bitka. Bê, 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 lê mi. Ya. Nê, nê, nika yena. Ay, tenzik nana ro coka. Tenzik nana ro. Lo ma zaf bîme vêşan. E hadi malumat bide ma îndî şorîme. Senî malumat bidime? Niyajnî bêro ke xatir biwajîme ha. Najnî şî. Ana! Daye! Bêtka! Zaf weş amo. Ömer. Bira Ömer. Ti vînena. To ra aseno. Na kî seba to rê bira Gökhan. Daye. Niyajnîye ame. Allah var kero, şen kero. Xatirê to. Amîn. Hadi bimane weşîye de. Rind qayîtê xo ke. Zaf weş ameyî. Keder dest pay to medero. Weş û war be. Şima rê helal. Hadi, xatir ve to. Allah razı olsun. Hadi Soner. Soner. Se kena uza? Kor a, nêvînena? Nê, kor nîyo. He. De ti vaze. Sîr ken pa. Sîr kena pa. He. Seba çinay? Seba çinay? He. Seba nonî, seba tevdirî. Seba tevdirîye. Ya, ya. Onca wextê tevdirî ya. Seba verê to ra. Seba verê xo rê hên vajîme. He, tamam. Ha, seba verê xo rê baba o. Tamam. Ha, qesa bî raşt. Ti şîr kena pak, mîyajnê kî lewê mi der a, ap kî lewê ma der o. Se bikerîme, yîne ra pers bikerîme. Ala ewro ana çi oldixî ya, senê yemego ma rê kerde hazir. Hedaye, namê na yemeg ma rê vaze. Kufte. Kufte çina? Kufte mastkerdî. Ma pojenî, ma riwen û kela sur kenî, piro kenî, pul bîber de kenî, mîyan piro kenî. Ma sîr de kenî. Xo rê sîr wen, xo rê sîr nêwen. Ha. O ma hedirnenî, ma wen. Hedirnenê sima wenê. Çi kerdo wertê mîr? Zerê mîr de çi esta? Çek çin. Mîr çitur alawite? Mi mîl awka gemi sîya kerd. O tur vajî mi deke mîyo mi we rina nemir bi, mi elawit, mi yo misqalek ind ard visê, o mi elawit. O mîn viraştî. Ha. O girnena. Tamam, awe kî girîna, nika nîne se kena? Awk dekena ote mîya. Tamam, bijî xo dest. Anî ez pê gêna, Soner. Ti ordim ke, bao. Çand deqa girîno nika? 10 deqe na girîno. 10 deqe ra tepîya girîno. Girîno kî vezên deken sirgêç, ziwa benî, tî awka jî şon. Înkî mas piro kenî kî ruwe helnenî ser. Ruwenê jî helnenê? E, ruwen ser helnenî. Apo, ti jî tayê qesey bike. Kufte îşte eno ma, eno yemego verên o. Çorba, çorba de weş a, her nêweşîye rê rind a, harîge rê rind a, tabii ki, tabii ki. Gonî rê rind a, her çî rê kî rind o. Doğal îşte rind o ni çî. Çîyo verên o. Doğal o îşte, ma na wa wenînî. Apo to qey yeno aqilê to, ti xo ve xo nîya xo ra pers kena, vana ke yanî çinay rê nî yemegunê nîyaneno îşte eve ard, eve bulğur, eve genim poto. O siro, wexto virên de. E, wexto verên îşte ino bi, belxul bi, mêcî bî, ma vîr yeno maqarna çin bi, zeytin çin bî, patates çin bî. Yanî eno di çî çek çin bî. Yalnız ino bi, kuftey bî, içli kufte bi, bu aviyana iniz bî. Ondan sonra îşte malo ve çîyo verên ino bi. Vay mi. Yanî ma Çike destê însan de çinê bî, o siro feqîrên bî. Feqîrên bî, coka o siro yemegê nîyanên potê ya. Feqîrey bî, çek çin bî, yanî ma çî dû ma bî, yanî feqîrey bî, doğru ya. Ute rayîr çin bî, mekteb erey vereze, 1966 de mekteb ma vereze. Yanî ma yew gewer gel nêznay çî vay. Gel bîle ma nêznay çî yo. Yanî ma cahil bî. Xebera sima qey çîyê ra çinê bîye ya? Ne, ma nîsan nîşîn teber zî, îşte enka çok şükür. Enka însan ma pê seyyar satıcı bîyo. Ma yanî dünya gezmiş ken yanî. Dünya fetelîne gêrene. Seyyar satıcı bîyo yan bîyo çerçî? Seyyar satıcı. Hem çerçî, çerçî bîyo. Çerçî bîyo, doğru ya. Seyyar satıcı, tamam. Verena çerçî bî. Tamam. Gêrene hînî yo. Her welat ser gêrene. Aynen, aynen, çerçî bî. Çerçî. Ama çerçîyê virênî se kerdêne Soner? Eve astora amêne dewi de çî rotêne. Doğru. Aynen. Astora rê damên. Aynen, aynen, astora rê damên çî rotîn, doğru ya. Wesayît çin bî o wext, wesayît. Tabii, tabii, eve herme ardêne. Eve herme ardêne rotêne. Tabii, mesayît çin bî yew, akwa ma çin bî di, rayîrî ma çin bî hîrê, mekteb çin bî, în pêr çî çin bî, yanî ma vîrîyeno. Namê xo kî ma rê vaze, apo. Hacı Taceddin Baydemir. Hacı Taceddin Baydemir. Nika na dewe de tede hecî, hecî vero ez vajî şîye hecî coka. Osman Baydemir eqrebetî yo? Hayır, yani o ayrıydı. He. O ayrı, o ayrı. He. Yani namê şima, namê famîlya yani. Tabii ki soy ismi tutmuş ben fakat ayrı. Îta ra ma vajîme yew kilama deyra Diyarbekir, ma îna rê zembîl kerîme. Çima ser, sarî ser birayê mi. Beno. Tabii, çitur nêbeno? Kamcî vajîme, eceb kamcî vajîme? Kamcî ke yeno aqilê to, kamcî ra ke has kena, an jî kamcî ke wazena, ey vaze. Bülbülün kanadı sarı, ben ağlarım zar zar. Benim derdim başıma bir dahi sen katma bülbül benim derdim bana yeter, bir dahi sen katma bülbül. Bülbülün kanadı beyaz, gece buzlu, gündüz ayaz. Al kalemi derdimi yaz, bir dahi sen katma bülbül. Nîya. Nêrê ti se kerd? Heq rajî bo Soner bira. Heq to ra rajî bo bira o delal. Heq to ra rajî bo. Kilama de weşe vîye ya. Kilama Diyarbekir vî ya. Kilama Amedî vî. Dayê. Hêştir, çayê hêştir kena war? Ha? Çi ame aqilê to? Hı? Dayê. Mêrdê ci hac der o, mêrdê ci. Ha. Kota ra to vîrî. Wey, wey, wey. Allah sima cêra nêkero. Yanî qe meberve, qe hêştirî war meke, ma nika weş weş, delal delal yemegê xo weme. Yê têdîne qebul vo, Olî Dîvan de qebul vo, de hadi selam vaje, destê xo bihejne. Nika meraq keno. O kî axuzarê tu yo nika. Vîneno, vîneno. Ez hacîya pîrî silam kena. Çima ser, uy, çima ser, sarî ser, xêr weşîye biyero. Allah sima juvîn resno, sima cêra nêkero. Apo, bervena, biberme, ma kî bibermîme. Hem berben, va biberme, hem tiqnena. Hem kî guna ya. Ama ma ke bibermîme, a dayîna jêdî bervena, bao. Nêbeno, guneka. Qedîye, şîr hazir o bao. Hazir o. Ama nî masa ser zewna çike esto, jû yemego bîn esto ha. Çik o? A, to se uza de ra nêjdîyê mi de nîya ha. Bîya na het, nîya de ala çik a. Na çik a dayê? Ha? Kelpaçe. Kelpaçe o, kelpaçe. Sonerê ma zaf has keno kelpaçî ra. Tê ken sol. Tê sol zaf solin yo ma. Çi? Tansiyonê ma est ma solin nêken. Solî ci nêkerda? Ma dekerdî ma to nêkerdî. Sole tansiyonê rind nîya. E, ma nîwen. Ha? Coka bê sole virazenê sima ya yemegûnê xo. Rind kena. Soner. Gorê tu Heq bo ke. Zaf weş amo. Heq razî bo. Nêwena? Badena tam ken. Badena? Ya, ya. Nêwena. Nika karê mi esto. Girîna? De haydi. Kuftê ma kî girîne. Tamam, bîyo. Veze, veze, veze. Aa. Çiğdem Hanım. Vaze birayê. Sîrê ma hazir o. De bide mi. Na ete bijê. Nara tepîya îndî qaytê destê to keno. Tamam, Heq razî bo birayê. Tamam. Heq tavê perpawnê to nêkero. Heq razî bo. Hala ma ti ma rê se tevdirî vînena. Tamam. Amojê, no çik o nîya qijilîno? Ruwen o, ruwen kele. Ron o? Kele, kele. He. Ruwen, tereyağı. Tereyağı yo. Tamam. Qijilîyayîş ra tepîya se kenîme? Hı? Qijilîyayîş ra tepîya se kenîme? He. Ez masto tir kena. Kena de hînî yo? He, kena, piro kena. He. Ara dime mast keme ser. Mast ke piro kena, o ke çatal yen pey wen. Ebi çatalî êno werdiş. De çatal, ebi koçik nêbeno. Ebi dest, koçik zî, koçik zî. Ebi dest nêbeno. Ebi dest zî beno, koçik zî pa beno. Ma ebi desta kume wertê. De verêno wên, eka hênî nêwên. Qeydê werina hênê mînî yo. Verî na wenî, verî heme çî destir rê wenî. Eka her kes destir rê çî nîwen. Eke ona sarî pîr çatalî çî. Tabî, nika degir devran degiş bîyo. Nazik, nazik ê nika hînî yo. He. Wala, wala ki aşağı nibikay. Ama tamê deste dayna weş o. Werdişê bi deste dayna weş o. Însan zano ke çî werdo. He. Hala dê ke se kena? Ne bina mast. Mast ma ke hazir o. He, mast ke hazir o? Ya, ya, hazir o birayim. E, tamam. Mast ro ke. Ro ke. Peki amojî, destê to ra başka çi yeno? Heme çi yeno, heme çi yeno. Heme çi yeno. Çi kar vaje. Maşallah. Mesela jû vaje. E, vaj, çi vaja? Ti çi kar kena mesela? Zona poysa, yemek zon hedirna. He. To vaje mi, heme çi hedirnena. Çi vaje ez hedirna. Ama ma rê ewro şenik tevdirî dîya. Dar, êr hema mi hesabê xo nêkerd. Wela ez to rê ro. Bizonenî hema mi zaf çî hedirnen. Mi nêzona. Allah şerefê to war kero. E, bi koçik hênî yo? E, bi koçik. Ha, tamam. Koçik. Bes o. Mêrdim esto, çim de keno wele. Waza bî. Wa bînî de stopî. Yo bîna bike, ha. Ma ke ewro sîya to de, hurunda to de. Wele şima pêr bûr ya. Tamam, ma weme, ma weme. Mi Soner. Söz zimedi bao. Sîya to de ma vajime ewro yemego de newe ma musayme. Yemek nîyo de hîna ne, normal. Yemek o, yemek. Qey yemek nîyo? Honde zahmet dîyo. Ya amir zaf ya. Ne, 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 zaf nîya, nîya. Ha. Hadi buye. Kardî esta, kardî. Hele kard bide mi? Ha, na, na, îtya, îtya, tamam. Şu kard. Tane pî bigî. Anî vezîn, anî vezîn ben. Ya da abinî de raka binî. Ero, ero, dolab ra vet, ero, cemed, cemed, cemed. Ero, ero, cemed o. Nêbirîno, nêbirîno. Na nerva, na. Balte esto, balte. Darî esta. Soner, na nerma ro. Ha, nerma. Na nerma. Tamam. Non nerma. Non kerdo dolab. Dolabê cemedî. Dolab de cemed gureto, bîyo zê kere. Ama Soner mecbur qeda to nika yanî sinay rê hên kenê. Yanî. He, he. Jê de pozene. Ha, çatal este, este. Sîr zaf o zede. Ez sîr nêweno, bo. Zaf weş ama. Çiğdem. Bazı birayim. Teşekkür bike. Afiyet. Ama zaf weş amo. Coka. Ma êndî kelamê xo biqedînîme. Tamam. Werdene dest pê kerime. Tamam. Ha. Dayê, Heq to ave perpawnê to nêkero. Allah to ra razî bo. Allah bijedno. Zaf weş ama weme, weme meterse. To ra kî xatir wazeme êndî. Ma yemegê xo weme some. Xatir nêwazeme. Yemek weme. Selam bido kamera. Selam bido. De bide. Selam bide. Selam. Selam vaja. Teşekkür ken. Teşekkür ken, tereke ses teşekkür ken. Allah razî bo. Selam kena pîrin. Bitti mi dünya? Çima ser sarî ser. Pîrin selam kena. Çima ser sarî ser. Apo delal, weş û war be sima. Şükür ken. Bütün TRT Şeşe selam ken, bütün yani İslam ülkelerine selam ken. Şima rê, şima amê dewda ma. Şima amê dewda ma yo şeref al. Hesman Salim selam kena. Destê jî lo pavena, ta Şêx selam kena. Tamam. Destê jî lo pavena. Tamam, herkese. Ap çîyê vano. Ha, ap. Selamê to kî bijêrime bao. Ben bütün Türkiye'ye yani İslam ülkeleri olsun hepsine selam ederim. Zonê ma, zonê ma. Selam keno şima rê, şima pîrîn selam keno, TRT Şeş rê keno. Homa şima ra razî bo, şima amê dewda ma yo şeref a. Şima teşekkür ma kenê, îşte ma dêna wayî. Allah şeref sima var kero. Heq razî bo. Of, of, of. Çi of, of oncena, of oncena. Qefelîyo, qefelîyo, babao, so roşe, so. Kot ronşî? Qarşî ronşî. So uza. Ê, tamam. To haw musade da. Heqo. Qefelîyo, mi meqarne Soner. Nika Çiğdem. Vaze. Ma tim nîya gêreme dewara. Her roj, her roj çimî weme. Nika na dem de ma kot derime? Ma ameyme Dîcle derime. Dîcle derime, yanî Diyarbekir derime, nîyo? Diyarbekir derime, suka Diyarbekir derime. Nika ma werden ra mird nêbeme? Ama jü yemegê werdene Diyarbekir meşhur esto. Hên va, ma rê hên va, vake ke şêrê uska ki zaf rindek, zaf weş pozenê. Ma ki vake kotî çi pozenê? He, çi pozenê? Goşt kenê zerê tawa pozenê işte, tawike. Goşt kenê serê tawike ama yani hurunda goştê ki. Diyarbekir tava wa vanê ha, Diyarbekir tava. Ma se bikerîme, ez ewro şorî saç tava virazî. De so virazî. Ma pîya burîme, hînî yo? Beno. Her roj her roj. Heq vo ke. Her roj her roj ti pojena. Ez nîya çêf ken, Heq vo ke. Oh. Beno. Heya. E tamam, ez no şon mutbaxê. De rawje. Qewete bo birawo delal. De haydi, oxirê xêr bo, qewete bo to rê. Heq razî bo. Soner şî, nika Çiğdem'e tika mende wena. Oh. Destê bigirîye. Nîyadoxê ma yê delal, ma amayme mutfaxe, lê hostayê ma. Xêr mîyan de me, sar çim weş bê. Ma sifte hostayê xo nas bikerîme ewro. Ma êrî saç tava virazîme. Nê, nê, namê to, namê to. Namê mi Hesen o. Hesen. He. Hesen, soyadê to çin o? Soyadê mi Baydemir o. Baydemir, Hesen Baydemir. Hesen Baydemir. Peki, Hesen Baydemir ma vajîme çand serrî yo, no kar, no gure çand serrî virazeno? Eno gure, eno 30 serrî virazeno. 30 serrî? He. Peki Hesen, anya tayê pey de bê, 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 anya ha, anya pey de bê, kamera ma rind bonco. 30 serr de însan se beno hoste? 30 serr de însan epey bonder ben yanî. Allah Allah. Ha, epey yanî xo yetiştirmiş keno, bonder beno. Bir de önceden garsoneyîz bî. He. Yanî yardımcı bî, yardım kenî. Ondan sonra usta yardımcısı bî. Yardımcı eleman bîya. Ha, yardımcı eleman bî, usta yardımcısı bî. Bado usta yardımcısı bîya. Ondan sonra aca ra tepîya bîya hosta, hînî yo? He. Peki ma vajîme, etîya ano ca de çand serrî ti gurîna, xebetîna? Ha, ronê ma kî amey. Ha. Wîte de ez yew serr xebitîno. Yew serr o? He. Perey xo rind o yanî. Para normal, weş o. Yanî zaf weş, normal. Yanî to rê besî keno yanî. Ha, bes o. He. Peki Hesen, ma ewro çi pojeme? Ma êrî saç tava virazeme. Saç tava virazeme. He. Na saç tava Diyarbekir de, ma vajîme Amed de, na mintiqa de meşhur a, hînî yo? Ha, meşhur a. En meşhur saç tava. Ma malzemeyê xo bimorîme. Çi kuno de? Goşt kavir o. Goştê kavirî, hînî yo? Ha, anya bimisnime kamera. Terbiyelî yo. Terbiyelî yo. Ha, hazır halinde, şekil yo. Terbiye de çi kuno? Terbiye de şit ma kullanmış kenî. Şit. Çiçek yağı. Çiçek yağı. Sol. Sol. Ha. Yew çîyê vajîme, Hesen, ez jû hosta wa, qatîya. Ez kî 34 serrî ya, no kar, yanî saç tava, saç kavurma, ez vajî Adana kebap, Urfa kebap, nê pêro ez rind bese kena, rind zana, rind poje ewro ha. Tamam. Tamam, çimo sîya, ma înşallah weş virazeni. Ê bîna ma bimorîme. Înî biber ma o, biber zî bahçe yo. Biber yanî îsot, hînî yo? Îsot o. Hormonlu yo, domates ma zî hormonlu, bahçe. Hormonlu? Ha, hormonlu, bahçe. Bahçe, hormonlu nîye yanî? Hormonlu nîye yanî, organîk ma vajîme. Organîk. Eke domatesî? Domatesî bahçe. En çi yo? Ay alabalık ma o. Alabalık. Ma ızgara ez virazeno, ma kızartma ez virazeno. Ha, nê yanî no ewro karê ma nîyo ama îta ma saç tava virazeno. Saç tava virazeme, müşterî estê yanî. Ya, müşterî estê, ma alabalık müşterî. Tamam. Se başlî keme? Ma başla, sifte se keme? He. Başla ma goşt rê virazenî. Goşt virazenî. Ma ilk başta yağ. Panîya biçarnî, he. Yağ, qoyruq yağı rê ma de ken zere. Qoyruq yağı xo kızartmış keme. Qoyruq yağı. Qoyruq yağı ma zawîte do. Ana, hînî yo? He. Tamam. Ne bigîme? Ne bigîme? Tamam. Ma qoyruq yağı xo de ken zere. Kızartmış keme. Tamam. Kerem ke, kerem ke. Tamam. Hesen malumat da, malzemeyê ma goşt o, goştê kavir o, îsot o, domatesî, kuyruk yağı yo, yanî dime, dime ma vame, hînî yo? Dime. Peki Hesen, piyaz kanî? Piyaz ma nêdekenê. Piyaz nêkenê jî? Bağlı müşteri tercih. Ha. Biko ma piyaz deken tercih. Ama ez guman kena ke bi piyaz no yemek werdene weş nêna. Vallahi yo yo nêweno yanî, çok kişi müşteri kabul nêkeno. Soğan yanî piyaz weş nîyo. Ê müşteri ma normal halî za virazeno. Hesen, ê müşteri tam fekê xo nêzanê. Hînî yo? Ya artık bağlı müşteri. Bazen müşteriyan vonu ma mesela piyaz deke. Tamam. Ma der deken ay ayrıyeten o. Tamam. Ayrıcalık o. Ondan sonra ma qoyruq yağı kızartmış kenê. Birayê mi, birayê mi, bê, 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 bê nêzî ra bonce, bê, bê, bê nêzî ra bonce. Ma eke ısınmış bim, ondan sonra goşt o deke. Qijilîya, nika goştê xo keme de. Ma goşt o deke zere. Ma goşt dekan, goşt ma iyice kızarmış beno. Ondan sonra ma îsot dekan zere, îsot. Îsot. He. Tamam. Ma zey zey kızartmış kenê. Hesen, no yemek ma vajîme çand dakika de eno virazîyenê? 15, 20 dakika yani ortalama. 15 dakika de ben hazır yani. He, 15, 20 dakika ben hazır, 15. Yani ma vajîme yemek zaf zahmetin nîyo yani. Ne? Yemek zahmetli nîyo. Yemek o awa zaf yani ağır yemek nîyo yani. Lez vecin. Herkes tercih ken zaten. He. Diğer Amed civarında. He. Pêrin yemek wazen zaten. Saç tava meşhur zaten. Saç tava meşhur a. He. Yani meşhur Diyarbakır. Kam ke bêro na tesis, özellikle yani zafêr masî wenê yani saç tava. Beş kişi bêrî, üçü masey yani kesinlikle saç tava. Saç tava wenê. Yani kesinlikle bir saç tava bir tane nêşonî. Saç tava zey zaf weş o. Gerçekten saç tava ma. Peki, porsiyonê saç tava çiqar o? Porsiyon saç tava ma 70 o. Çiqa? 70 milyon, 17. 17 milyon o. He, 17 milyon o. 17 milyon. Normal o. Normal o. Yani diğer civarlara göre ervay o sanki taya. Diğer civarlara göre normal yani. He. Mesela Amed'de 20 milyon o. Ute 17 milyon o. Ute têna normal yani. Tamam. Millet ute o memnun bu. Evet. Hesen, ez to ra çî pers ken. Pers. No yemegê to de qe baharat ti nîkerd ci? Baharat, yani ne kekik, ma vajîme, ne îsot, ne qe çî nîkerd ci? Ma îsot dekenê, ma normalde filan mîyon. Baharat zî normal, kekik mekik zî bağlı müşteri, yani müşteri tercihidir. Yani ma persen mesela kekik mekik şima wazenî. Ti ra pers kenî yani, he? Piyonz wazenî. Tamam. Ma ona göre dekenê. Tamam. O semed ra nêkerdî, nîyo? Normal saf halî da veze mesela. Tamam. No saf, no saf o. He, saf halî da. Tamam. Özgür çî da. Herkes mesela nişti boro. Tamam. Tamam. Soli ma nêşte ci? Sol ma erzine. Sol et ma solun zaten, vat terbiyet ma sol dekenê. He, tamam. Semê domates ra ma tikê sol deken zere. He, tamam. Mesela hafiften domates biber için. Sole ke eşte. Tamam. Sonra eşte. Îndî tamam o. Pêşeno. Ma sarê. Biraz acılı bu diye ma pul biber yani. Tay, tay pul biber. Keme de. Hafiften ma tikêna fînense. Tamam. Çiğdem Hanım. Vaze bira. Ti dîyo, tevdîrîya ke ma to rê dîyê, ez û Hesenî. Yanî merdim ke naye buro, beçikanê xo kî pîya weno. Nê, beçik ma rê lazim ê, bao. Ama ez hên guman ken ke jêde emegê Hesen vêrdo ra. Heya, raşt a. Ha, raşt a. Hama mi qe begem nêkerd. Çira? Oo. Sole en peynîye de erzeno ci. Ha. Keno de. Ha. Îsot. Hala vinde Hesen. Hala vinde o qesey bikero, vinde, vinde. Ti vinde o qesey bikero hala. Îsot çin o, kekik çin o tede. Pul biber çin o. Vano eke muşterî waşt, ma o çax keme de. Piyaz çin o tede. Vinde. Na senê saç tava ya? Saç tava nîya bena? Nika, ça hên vana? Qeyda to hên yo, qeyda nîne kî nîyaro. Ha, ça Hesen rê hên vana? Nêbeno, no gore. Nika ez badêna tom ken. Tam ke, tam ke. Hese o se vano? O vono îsot nêdekerde. Îsot bağlı müşteri yo. Müşteri vaj ma deken, nî vaj. He. Tercih müşteri bağlı zey yo. Orijinal za in hal o. O, ma pul biber zî deke acı bibi diye. Ma hafiften tî vist sere. Zaten biber zî acı yo. O awa gun, awa zey yani. Allah. Sol zî ma zaten et terbiyet sol deke. Hama çira sol peynîye de kenê ci ti zona? Semey domates ma deke. Ya. He. He, işte. De buye buye, ti vêsana ez vajî. Ma rê maseyêkî poto Hesen. Allah var kero, Allah to ave perpawnê to nêkero. Masey. Verê Dîcle de, cawo de weş de nîya. Hên vajîme manzara jî weş a. Peki Hesen, merdim ke biwazo bêro tîya non buro, ulaşimê tîyay senîn o? Yanî senî qeydî, adres bidime ci ya. Kot ra yeno, he? Adres mesela, ulaşım mesela Diyarbakır ra yenî, Amed ra yenî, yanî Dicle, Dicle mesela ilk köprü zêde tadîn. İlk köprü hemen başında o. Aha. Kişta köprü de o. Kişta köprü der o, baraj het der o. Sima vîneno xo ra. Yanî cayê ra meşêrê, sifte bêrê tika nona ho borê. Nona borê, ondan sonra yolculuğu devam et. Ha, oxirê xêr bo vajîme sima rê ya. Peki merdim ke ame tîya non werd, wextê gerîyayîş de memnun şono? Zaf memnun şono. Valî yeno, kaymakam, yanî büyük merdim yenî. Memnunî zaten. Manzara te aile için te çardax ma estî. Yanî vera awe de, hînî yo, vera awe de. Na manzara însan rê bes a ro. Însan ebe na manzara beno mird. Ha, ti se vana? Ha. Ala tom kerî, tom kerî. Ma çî raşt kerîme. Saç qawurmaya, saç tavaya Hesenî zaf weş a. Mi xo rê tay yaranî kerd tabî. Mi va ke ya. Ez qerar dan ci, vinde Hese. Ez qerar dan ci. Beçikanê xo kî tey diweno ha. Zaf sûr a, peki to veşeno ha. Uf, zaf sûr a xule. Ebe ters, ebe ters wena ha, ebe ters wena. Vake ke ma na oldığîye seva to dîye. Mi ra jêde weno. Mi ra raver nişt ro weno. No sene qeyda o? Ez nêzon ke. Ya de xo me delal. Goşt zaf sûr o. Coka pif kena hîn wena. Bîme. Tu begom ke awa tu va. Raştî ke. Tay serdin. Ama Hesen, raştî ke zaf weş amo. Soner, ti kî wes û war ve birawo delal. Hesen, ti kî wes û war ve. Allah to ave emegî sima nêkero, zaf weş amo. Afiyet olsun. De hadi, kerem. Diyarbekir güzel bağlar, xanime lorke, suları buz gibi çağlar, delale lorke, canım oynamak istiyor, xanime lorke. Kay meke, kay meke. Ha. No qeydê kam yo zana? Nêzan, vaze. Zamanê yew merdim bî, karakter bî yanî televîzyon de. Nameyê ci ez vajî, ti vana, ez ê nas kena. Mukremîn Çitir. Henî yo. Kereme qapan kena. Gorê mi, asayîşê mi, qeydê mi en zêdî yo, ha? Mukremîn Çitir. Ya, bername qapan keme, waxt onca qedîya, deman ra dem, waxtê xatirî yo, ma ewro xatirê xo wazeme, meşta, bîra, bîntara, onca eme çewunê şima de beme meymanê şima, şima hatan o waxt pirr weşîye de bimane. Sima wertê gul sosin de ve bavoke Heqîye. Xatir be sima.